Marunda dengan judul Balas Budi. Selamat menyaksikan. Ya, karya Tian Cahyo, sutradara Putar Sopan. Selamat menyaksikan. Genteng Juragan Piun. Sudah satu minggu saya belum pernah datang ke tempat Juragan Piun yang mengharapkan saya. Saya genteng bertiga dengan teman saya. Baik, kalau begitu saya tunggu. Sini aja. Ini rumahnya. Ini rumahnya. Ya, ada barang tak? Oke. Ya, tua. Wah, siapa lu? Saya siapa? Saya Kamur. Dipanggil sama Bang Gobran disuruh balik. Gua nggak kenal dengan lu orang. Gua sari-sarinya lu. Bang Gobray yang nyuruh saya kemari Ah, buat nemuin abang. Hei, Bang. Lihat dulu apa ini kita siapa. Bray, Nah, itu tahu. lu Bray. Nah, iya. Gua kira siapa lu? Hari ini juragan kita harus datang. Justru itu saya kemari sama Bang Mur ini. Lu tahu kan juragan kita? Ya. Orangnya tuh, waduh, paling cerewet. Hah? Masalah pekerjaan kalau nggak rapi, repot kita. Ya. Bagaimana hari ini kalau kita berangkat? Berangkat. Berangkat. Ayo ikut gua. Ya. Gelap, Bang. Baik bener gua punya centeng-centeng. Udah 2 minggu gua tunggu-tunggu kagak datang-datang nih. Gimana nanti sawah sama empang-empang gua yang kagak dijagain? Jual empang. Halo? Halo? Yang mulu. Ih, ayo bawain kue, Pak. Enak, Pak. Apaan lu bawa itu? Taruh meja. Video HP saya robek. Ini kan dari Madura. Ini satu-satunya. Lah bocah saban sore gua ngeliat keluyuran ke taman. Jamilah. Lah iya. Saya bisa videoin videoin. Kalau ada ngapa-ngapa sama dia di jalan, yang repot siapa? Kita juga. Dari depan kan. Dulu HP robek. Sekarang gua mau ngopi, lu panggilin. Enak kagak ini? Kayak roti ya? Iya, emang roti, Bang. Bang, tolong ambil. Eh, ini kita sudah sampai di tempat kita punya juragan. Udah sampai. Kawan, Assalamualaikum. Gan, J. Siapa lo? penting kan? Lu Jupri? Jupri kan? Buset, udah lama gua tunggu-tunggu Jupri. Tahu sendiri kan, perjalanan kan jauh. Bisa makan, Pre. Hah? 2 minggu lu gua tungguin. Ah, masih juragan? Itu sawah, itu empang kagak ada yang jaga. Kan. Kan. Nyari, nyari. Kan. Ada apa tadi lu? Laporin kan. Laporan. Kan. Ada apa? Jadi gua membantu. Sawah gagal panen kan. Terus? Empang ikannya pada mati. Pada kabur. Lu dengerin. Bukan telepon gua laporan barusan. Apa kalian? Empang semuanya gagal. Sawah semuanya gagal. Jangan-jangan ada yang racun ini. Bisa jadi. Musimnya kan musim kemarau juragan. Wis seperti dulu. Masalah itu, Ah. tenang aja. Masih banyak sawah sama empang gua. Cuma di sini lu punya satu tugas khusus. Apa itu, Kak? Tugas lu itu ngawal anak gua. Karena zaman sekarang pembegalan, perampokan makin merajalela. Dia kan anak gua satu-satunya, Jupri. Oh begitu. Kalau ada apa-apa masih sama dia gimana? Dia ahli waris gua. Iya, Kak. Lu harus tahu. Tapi penjaga lu jangan sampai ketahuan sama anak gua. Lu paham maksud gua? Paham, Kak. Sekarang kita ngopi dulu. Ah, baik. Mak lo, panggilin si Ijeng, bikinin kopi. Jan. Kan. Jan. Kita ke sana kali ya. Ya, Laporan saya udah itu, Kan. lu kerjain kebun yang di belakang. Siapa? Lu bawa bangku ke belakang. Ini saya bawa pulang kan ya. Bawa. Budak nih pembantu. Jangan. Mana aja sih lu? Apa yang beres di dapur itu? Nih, bikinin kopi cuma satu, lo centeng-centeng lo. 3 kalinya, 4. Gimana sih lu? Tambahin lagi. Udah. Lu bantuin di dalam. Ya udah, dalam gimana lagi? Jupri, lu duduk dulu. Oh iya, Kan. Pokoknya, gua kagak mau tahu Iya, Kan. bocah gua yang satu-satunya nih, yang bakalan tinggal di saja nih. Aman, tanpa diketahui sama dia. Oh begitu, Kak. Ya, anak gua lu yang gua ini biar ngurus empang masalah sawah gua. Pokoknya tugas lu selesai, sawah yang belangetan sana, gua bagi buat lu bertiga. Mau masalah juragan tenang kan ya, Kan. Bagus, Karena ini kan ada centeng. bagus. Taruh. Lem, jadi lu berdua di lahan. Ya, Dor. Turunan, ya. Ya, Bang Ador. Sebelum lu pada pergi, lu minum kopi dulu. Nih, ngopi dulu nih. Ngopi. Jadi ngopi nih. Ngopi kita. Ngopi dulu, Bray. Rit, lu minum kopi. Ngopi berantot. Nah, Mantap nih, kopi. sebelum lu melakukan tugas, Ya, Kan. gua. Mau begitu, Kan? Ini saya tunggu ke belakang, Kan. Nah, enggak. Neng, Apa, Be? ada orang tua di mari. Nyelonong-nyelonong aja, rasa hormat gua sama orang tua mana? Iya, Be, maaf. Lu kan sekolah tinggi. Sebentar lagi lu lulus jadi sarjana. Lu mau kemana sebetulnya? Mau sore-sore gini? Ya mau main aja. Lu kan tahu zaman sekarang begal, rampok, pemerkosaan. Kalau sama lu ada apa-apa gimana, Neng? Enggak, Be. Ayo jamin, gak apa-apa. Boleh, Be. Kagak boleh. Babe bilang kagak boleh, kagak boleh. Boleh sih, Be. Kagak boleh. Sebentar. Enggak boleh. Ah, Babe mah pelit banget. Ih, sebentar. Enggak boleh. Babe, elah ya. Gimana, Babe? Nih, ini contoh anak zaman sekarang. Coba lihat kelakuannya. Bukan belajar karena dia ingin lulus ujian sekolah, malah main ke taman. Udah bangun lu, lu udah gede. Malu-maluin aja baik yang nonton tuh. Katanya boleh, ntar ayo pijitin deh ya. Merayu lagi. Repot pokoknya kalau anak semata wayang, aduh. Duduk dulu, Babe mau ngomong sama lu. Tapi boleh. Duduk dulu. Babe pengen tanya satu hal sama lu. Apa, Be? Lu harus jawab jujur. Lu ke taman mau ngapain? Mau main, Be. Mau main. Babe izinin hari ini, Beneran, Be? tapi ingat, jika nanti suatu saat lu punya bini benar, lu kenalin sama Babe. Pasti. Lu ajak kemari orangnya. Pasti, Be. Kenalin. Ya, Babe izinin untuk kali ini. Bener, Be? Tapi jangan lama-lama. Ya, Be. Janji gak bakal lama-lama. Janji? Janji. Ya, berangkat ya, Be. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, punya anak zaman sekarang. Kalau ada maunya, udah. Aduh, dalam dulu lah. Hah? Orang gua. Iya, lu pada kok silat. Lu tahu gua jago silat. Gua kangen mau lihat lu silat. Lu mau gua lihat silat? Gua mau lu lihat silat. Lu mau gua liatin lu silat? Lu kelamaan tuh. Bangunnya gimana? Ini botol nih. Lu pegang. Komen. Pusing. Gua punya badak-badak. Badak-badak bukan kuda-kuda. Udah. Lu mau lihat tendangan gede gua? Tendangan Udah, gua ngeri lihat lu. Bos. Duduk, duduk. Jam segini cucu kita kemana? Dia nggak pernah bangun pagi. Biasanya mah dia lagi kamar mandi. Ngapain lu? Hah? Ngapain? Keluar lu, keluar. Iya, udah tunggu ah. Anak udah mandi udah ganteng. Ganteng aja lu. Buset, cucu gua ganteng banget. Wangi, wangi, wangi. Kayak kuburan baru. Kuburan baru. Lu mau kemana? Sini kok, saya bilangin. Maju. Apa sih? Gini kok. Engkong pernah ngomong sama saya. Tong, lu sekarang kan pan udah gede. Kapan lu mau bawa delman lu kongkong? Bener gak? Ini kong, yang kong bilang tempo hari itu. Iya, Ingat kan? bener ingat. Iya kan? Ingat. Sekarang ayo udah punya dedemenan. Oh, lu udah punya dedemenan. Heeh. Oh, kalau gitu lu udah cepet lu kenalin sama Pasti kong, pasti. Ada. Biasanya kan kita tinggal di Priuk. Kalau ketabrak kontainer mati kali ya, Nak. Udah besok cucu lu mati lah. Kagak, nanti gua mau bilang sama supirnya. Bilang apa? Ini tolong suruh tabrak matrojen ke cucu gua. Sekarang begini, Ayo kan mau jalan nih. Iya. Minta ongkos. Lu kan gua udah ngasih. Kapan? Lu kemarin Ah, habis itu mah minta lagi. Gua nggak megang. Bener apa? Kalau jalan. Lo yang bener jalan. Kenapa tuh bilang-bilang? Kita ini udah sampai. Kita udah sampai ke rumah juragan kita, Bang. Ah, Coba beri salam, Bang. udah salam dah. Salam. Bro, beri salam. Assalamualaikum. Apa ucapin salam? Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Saya kok. Siapa? Saya Centeng. Oh, ini emang rumah ini ada genteng bocah. Tengok. Bang. Centeng. Cok. Oh, Ah. yang lagi ngetren. Binatang yang suka nyeruduk. Benteng. Oh, centeng, centeng. Centeng yang jagain rumah engkong. Oh, lu. Ah. Ya, ya, Di. Ya, itu maksud saya. Centeng banteng, banteng. Sama siapa lu? Kumis, Kumis dong. Gondrong. Oh, malun dong. Iya dong, lupa. Iya. Ah, Ngomong-ngomong, lu kan udah gua kasih jurus. iya. Itu udah dikeluarin belum gua? Wah, itu kok. Hah? Kayak kucing. Keluarin. Rapih kok. Gua kangen sama jurus gua. Nah, ini kong emang, kong perlu lihat. Bang Kumis mulai jurus. Lihat. Nah, yang saya tularin ke Bang Kumis, ke Bang Gondrong. Iya. Nah, sekarang coba dong, lu keluarin lu punya jurus biar kong lihat. Keluarin dong, lu punya jurus. Jalan main kong. Ini kong. Kumis, Lu tunjukin lu punya jurus. Baik, Tom. Tunggu bang. Lu ngapa? Lu jangan malu-maluin gua di depan engkau. Cepetan, Bang, tolongin. Kalau kau tahu kan saya jangungan. Jurus doang jurus. Kalau jurus lepas nggak ngapa. Besok lu belajar lagi. Belajar apa tuh? Jurus. Jurus. Baik, Bang. Belajar apaan? Menang kumis doang lu. Ya, Ya, oh. gua ada tugas buat lu. Ya, siap. Tuh tolong jagain tuh punyaan gua sawah-sawah. Siap, kok. Gua kagak mau tuh sawah di gua itu ada satu-satu gua. Sawah yang mana, Kong? Non di sebelah kiri. Sebelah kiri. Iya. Pojokan. Pojok. Hmm. Lu nih tolong nih, ya, lu kirim semuanya nih anak buah lu. Siap, Kong. Ya, Sekarang juga, Miss. Siap, Bro. Siap. Lu lihat di sawah. Lu jagain. Jangan sampai ada yang ganggu. Siap bang. Siap. Sekarang lu berangkat. Berangkat. Berangkat sekarang. Jai, Ya, Kong. lu udah juga sini ya namanya anak buah lu. Hmm. Karena gua udah tua, Ya. gua takut diculik. Nggak ada, Kong. Nggak ada. Lu tolong jagain depan rumah gua. Saya jagain depan rumah. Gua mau ke belakang dulu. Gua takut nih nenek lu ada yang suka. Iya. Baik, Kong. Saya akan jagain di depan rumah Kong. Ya udah. Biar nggak ada yang ganggu Kong. Iya. Kong tenang-tenang aja di dalam. Iya. Saya berangkat, Kong. Siap. Ya udah, lu sana. Permisi, Kong. Iya. Nih,